Ben gwechall e oa n'omp ket pinvidik evel bremañ. 'Veze ket friko da zebriñ bemdez, debriñ kouignoù hag evañ kafe evel amañ. Setu bremañ an tamm an dra-mañ paseet 'ba en ur familh ha setu bemdez diouzh an noz e veze yo-kerc'h da goan. Bemdez. Oh oui, c'est impossible. Sioul Jean Sioul. Pinijenn e lakaet. Veze yo kar bemdez da goanioù. Setu bremañ an taol war an ti-mañ oa ar vamm vont d'ober petra din-me yod da goan hag ar wazed oa aet da ober al labour noz. Setu just oa aet d'ar c'hreier hag setu homañ oa ober ober yod hag he mamm a oa en he c'hichen azezet war he chiminal ne wele ket sklaer. Dall oa an e gozh. Setu e skochoù ganto. Hag benn ar fin an taol ba marteze echu labour noz ganto mont a ran da welet setu hi da welet da c'hreier setu ah echu e tou an amzer ganemp mont a ran diouzhtu setu Frañsa Herve hag eus ket soñj peseurt anv egile ken erru da zebriñ o c'hoant evel-just kwa setu da c'houde an taol p'on erruet 'barzh un ti pad an amzer-se A vamm ya a-raok mont da c'hervel anezho, an dilemma da po yod diwar an trebez ha poz anezhañ war an aoled, poz anezhañ war an aoled, setu ar vamm-gozh a oa abitud d'ober e riboulerezh war an ti, setu hi oa en em cheñchet plas, mont da pe vlas deus taol, ha setu eo goustadik, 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 a-benn ar fin evel-just Na lakaat e zroad 'ba e po-yod. Ah, setu poan en gavet ar wazed 'ba an ti, o Herve lavaret oh non de dir, salta petra zo gad amañ. Mamm deus lakaet e zroad 'ba e po-yod. Oh, oh la Herve, an dra ne sort ebet, mamm vez james e c'horzaout.